Good morning! Ngayon, nandito kami sa MOA kasi magpa-participate kami ng McDo Fan. McDo Stripes Run Ball. Sama namin si Raiden. Hindi ka naman napit na raw. Gusto na ba yung ano doon, di ba? Baby, tatakbo na tayo, wait lang. Balik tayo dyan. Nakabahan daw siya, guys. Good morning, runners. Good. Come on, ayan. Pwede na tumakbo pagka cross na ang starting line. Ayan. Let's go, let's go. Meron ba mga oo nga, ayun, naka-McDonald's na ano siya. Oh, baka mawala ka. Pares pa naman. Ang bilis mo naman ng bata. Ako ba mag-bilis? Let's go, baby. Baby. Let's go. Let's go. Right side daw tayo, 3K. Right side. Right side lang po, ma'am. Right side lang po. Mahal ko dito. Ilan na ako, ma? 2.5. 30K ka na. Busin mo muna yan. Baby, dito yung tampunan, ha? Kaya yan, baby. Gawan na lang. 1 na lang na. Konti na lang. Tapos na tayo. Opo. Ano na lang nakita na hindi natin na success. Yung 1K. 1K na lang po. Kaya mo naman, mga. Let's go, runners! Sige na. Takbo na. Let's go, runner. Konti na lang, oh. Konti na lang, wag ka. Pila lang ko tayo, nagalit kayo. Ba't ako magagalit? Ano, mas mabilis ako. Naruto. Naruto daw ba?
Naruto naman. Sige po. Hindi na lang oh, eh. Finish lang din oh. Let's go, Raiden. Baby! Dito, lapit na. Oh, walk na lang, walk. Baby, baka madapa ka dyan. Wait lang. Hanggang na. Taas kamay na, taas kamay. Woo! Dito ka, ate. Let's go. Let's go, bro. Ma'am, sir, diretso na lang po for medal. Thank you. Ma'am, sir, diretso na lang po for medal. Thank you. Ma'am, sir, diretso na lang po for medal. Sa mga may anim na mga gift numbers na ito. Next tayo. Toy Kingdom. 1,000 worth gift certificates. So that's 11000, 186C, 381D, 8998, and 25002. Next. Ito na. Pure Gold. 5,000 worth of shopping spree. Ayun, Pure Gold. 26487. Ikaw ba yun? 36675. Totoo ba yan? Totoo? Totoo daw. Totoo. Okay. Next. We have 4, the 3, 2, 1, go! Yes. Yeah! Three winners tayo. 10431. 34A. Then, Congratulations! Guys, tapos na kami tumakbo. 1, 2, 3. Naka 3 kilometers si baby. No, 10 kilometers. Naka 10K ako. Wow, 3 kilometers unlocked. 10K, 10 kain.